Merhaba arkadaşlar, hepiniz Açık Lise TV'ye hoş geldiniz. Çağrı hocamla beraberiz, hem de bayağı bir aradan sonra. Beni özlediniz değil mi hocam? Özledim hocam. Doğu hocamı ben mi? Kesinlikle. Yani şimdi Doğu hocayla da eğleniyoruz ama tabii kadın olunca biraz daha hani nasıl oluyor? Güzel oluyor yani. Değil mi? Evet. Teşekkür ederim. Evet, bugün ne yapacağız hocam? Ne yapacağız? Bakayım hemen. Siz İç kuvvetler. Unuttunuz yani, değil mi? Benim biraz coğrafi bilgim bu arada azaldı. Zayıfladı maalesef. Pek tekrar etme şansım da olmadı. Evet. Heyecanla bekliyorum yeni konuya. Ama. İnşallah. Evet. Olmadığı yerde hatırlatırsınız artık hocam. Tamamdır. Tamamdır. Buyurun. Evet, bugün iç kuvvetlerle devam edeceğiz. Yani şöyle daha önceki dersimizde biz biraz yerin iç yapısını incelemiştik. Evet. Bugün de hani iç kuvvetler nelerdir? Onlara bakacağız ama önce genel bir açıklamasını yapalım. Şimdi enerjisini yerin derinliklerinden alan kuvvetlerdir diyoruz. Yani yerin derinliklerinden derken biz bir önceki dersimizde şunu söylemiştik. Hani çizmiştik hatırlayacak olursanız. Dünyanın içerisine doğru bir kesit almıştık. Evet. Yerin en içinde ne vardı? Burada çekirdek vardı. Yani enerjisini nereden alıyor iç kuvvetler? Çekirdekten. Şimdi burası çok sıcak olduğu için onun hemen bir üstünde yer alan manto katmanı ne haldeydi? Sıvı haldeydi ve hareket halindeydi demiştik. Dolayısıyla üzerindeki kabuğu, yani yer kabuğunu ne yapıyor demiştik? Hareket ettiriyor demiştik. Dolayısıyla enerjisini nereden alıyor iç kuvvetler? Yerin içinden alır diyoruz ve manto tabakasında meydana gelen konveksiyonel akıntılar yer kabuğunda neye sebep oluyor? Hareketlenmeye. Yani şu tabaka içerisinde kaynama şeklinde bir hareket vardır diyoruz. Bu hareketten kaynaklı neler meydana geliyor işte? Depremler, volkanik faaliyetler, kıta hareketleri. Şimdi onları göreceğiz. Bunlar meydana geliyor. Evet. Aldım. Peki bunlardan ilki zaten nedir? Orojenez. Yani biz iç kuvvetleri ayırmamız gerekirse bir orojenez diyeceğiz. Sonra volkanizma diyeceğiz. Sonra ne diyeceğiz? Depremler diyeceğiz. Bir de kıta oluşum hareketinden ne yapacağız? Bahsedeceğiz. Yani bu 4 tane başlık mı diyelim? Bu 4 tane başlığı göreceğiz. Evet, orojenez ne demek hocam? Ne demek? Ne demek? Ne demek? Orojenez arkadaşlar dağ oluşum hareketi demek. Tamam mı? Dağ oluşum hareketi. Tamam. Evet. Şimdi dış kuvvetler yeryüzünden aşındırdıkları materyalleri nerede biriktiriyorlar? Çukur yerlerde biriktiriyorlar. Yani dış kuvvetler derken işte hani akarsu gibi, rüzgar gibi değil mi? Bunlar çeşitli yerlerden taşıdıkları materyalleri çukur yerlerde biriktiriyorlar. Biz bunu tortullanma olayı diyoruz zaten. Yani birikmenin olduğu bu geniş alanlara da ne adını veriyoruz? Jeosenklinal adını veriyoruz bu geniş alanlara. Levhalar birbirine yaklaştığı zaman da bunlar ne yapıyor? Yükseliyor. Uzaklaştığı zaman da ne yapıyor demiştik? Alçalıyor demiştik. Ve biz bu olaya ne adını veriyoruz? Orojenez adını veriyoruz. Bu şekilde neler meydana gelmiş bakın. Himalayalar bu şekilde meydana gelmiş. Alpler, işte Toros dağları ne yapmıştır diyoruz? Bu şekilde ortaya meydana gelmiştir diyoruz. Evet, mesela hani hatırlayacak olursanız bakın bu dağları biz yani orojenez dağlarını ikiye ayırıyoruz. Bir kıvrım dağları var. Bir de kırık dağları var. Şimdi demiştik ki mesela bu yumuşak bir zemin olsun. Mesela kıvrım dağlarının oluşabilmesi için önce yumuşak bir zemine ihtiyacımız var. Sonra bunun mutlaka yanlardan basınca uğraması gerekiyor. Yani şu şekilde düşünün. Bunu biz yanlardan basınç uyguladığımız zaman esnek olduğu için bakın ne oluyor? Kıvrılıyor. Eğer bu şekilde oluşuyorsa biz buna ne adını vereceğiz? Antiklinal, yani kıvrım dağları diyeceğiz. Yüksekte kalan kısımlara antiklinal diyoruz. Alçakta kalan kısımlara ne diyoruz? Senklinal diyoruz. İşte Alpler ya da Kuzey Anadolu dağları, hani Karadeniz dağları diyoruz ya. İşte Himalayalar, Ant dağları, Kayalık dağları bu şekilde meydana gelmiştir diyoruz. Kırık dağları ise tam tersi. Burada da nasıl bir kütle vardır diyoruz? Sert bir kütle vardır ama bunlarda da yan basınç var. Yandan basınca uğrayınca, baskıya uğrayınca bu kıvrılamıyor, kırılıyor. İşte biz bu kırıldığı yerlere ne adını veriyoruz? Fay adını veriyoruz. Yüksekte kalan yerlere, biraz yanlış yazılmış, şöyle diyelim, Horst. Alçakta kalan yerlere graben adını vereceğiz. Yani yüksekte kalan yerler dağlar, alçakta kalan yerler ovalar. Nerede görürüz biz kırık dağlarını?
Ege bölgesi. Ege bölgesinde. Aynen öyle. Hani İyi bir bilirim. dağ, bir ova, bir dağ, bir ova. Oralı mıyız? Manisalıyım hocam. O Direkt zaman bilirsin hocam. ovadayım yani. Tamam. Graben'de yaşıyoruz biz. Aynen öyle, tamamdır. İşte orası Graben diyoruz biz orası için. Hani orada da mesela bir dağ, bir ova, bir dağ, bir ova şeklinde mesela Ege boyunca ne yapacaktır? Uzanacaktır. Demek ki orojenizi ikiye ayırdık. Kıvrım dağlar ve kırık dağlar olmak Kırık dağlar, üzere. sert zemin, kıvrım dağlar, yumuşak zeminden Aynen öyle. dolayı ortaya çıkıyor. Kesinlikle. Çok güzel. Sandık ki unutacağım. Ama unutmam. Ve epirojenez dedik. Epirojenez de kıta oluşumu. Yani orojenez dağ oluşumu, epirojenez ne diyoruz? Kıta oluşumu diyoruz. Evet. Şimdi yer kabuğunun ağırlığı artarsa, yani yer kabuğunu düşünün, ağırlığı artarsa mağmaya doğru ne yapacaktır? Biraz batacaktır değil mi? Ya da yer kabuğunun üzerindeki ağırlık azalırsa da bu sefer yükselecektir. Bunu şey gibi düşünün. Mesela bir tahta parçasını suyun üstüne koyduk. Denizin üstüne ya da suyun üstüne. Üzerine ağırlık koyarsak biraz çöker suya doğru değil mi? Ama o ağırlığı alırsak ne olacaktır? Yükselecektir diyoruz. İşte kıtaların magma ile arasındaki bu dengeye, yani arasında bu batıp çıkma dengesine biz ne adını veriyoruz? İzostatik denge adını veriyoruz. İzostatik denge. Kıtaların büyük alanda alçalma hareketine jeosenklinal, yani komple alçalıyorsa jeosenklinal diyoruz, komple yükseliyorsa da jeoantiklinal diyoruz. Tamam. Yani kıta, bir kıtayı düşünün, Afrika kıtasını düşünün mesela. Ne kadar Türkiye'yi yüksek düşünün bir yer, mesela. değil mi o? Kesinlikle. Mesela toptan yükseldiği zaman biz ona ne adını veriyormuşuz? Jeoantiklinal diyoruz. Ama toptan alçalırsa mesela jeosenklinal diyoruz. Evet, kıtaların alçalıp yükselmesiyle de transgresyon, şimdi göstereceğiz onu, ve regresyon olayları ne yapıyor? Olamadım hocam. Ben alayım. O benim işim çünkü. Buyurun hocam. Alamadım çünkü. Bunlar meydana geliyormuş. Aynen, bunlar meydana geliyor. Birazdan ondan da bahsedeceğiz de bir tane aldık değil mi? Hepsini almadık. Tamam. Bir tane. Tamam mı? Kıtaların şimdi yükselme, ya bir kıta niye yükselir? Ya da niye alçalır? Ondan bahsedelim. Mesela kıtaların yükselme nedenleri. Aşındırma faaliyetleri. Mesela yıllar içerisinde rüzgarlar, orada kocaman bir dağ var mesela. Bunu aşındırıyor. Bu tabii çok çok uzun yıllar süren bir şey. 3-5 milyon yıl falan gibi. Aynen öyle. Dolayısıyla kıta ne oluyor? Hafifliyor. Yükü azaldığı için de ne yapmaya başlıyor? Yükselmeye başlıyor. Ya da mesela o kıtanın üzerinde çok büyük bir buzul kütlesi vardır mesela. Bu erimeye başladığı zaman da yine aynı şekilde hafifleyecektir ve ne olacaktır diyoruz? Kıtanın ağırlığı azaldığı için yükselecektir diyoruz. Peki, acaba İstanbul'da yükselir mi ağırlığı azalsa? Türkiye'de mesela öyle biz mi gitsek, öyle mi diyorsunuz? Vallahi bilemedim hocam. Yani bayağı zaten, nüfus yoğunlaştı ya. Geçen de nüfusta, bir görsel gördüm. Hani daha böyle Doğu Anadolu'daki bir kısım şehirleri alarak buranın nüfusu komple İstanbul'a eşit diye bir grafik yapmışlar. Bir gözüm korktu valla. Korkar. Batar yani yakında bu İstanbul, ben size söyleyeyim. Çin bakmadıysa bence biz de bir hayli gideriz diye düşünüyorum. 3-5 milyonumuz daha rahat var. Peki kıtalar neden alçalır? Onu da söyleyelim. Mesela üzerinde yeni bir dağ oluşabilir. Evet. Tabii bu da hemen olmuyor. Yani yarın uyandık, burada bir dağ var, böyle bir şey değil. Mesela bir volkanizma sonucunda meydana gelebilir. İşte az önce bahsettiğimiz orojenez sonucunda meydana gelebilir. Ya da yeni bir buzullaşma olabilir orada. Ya da tortullanma sonucunda kıtanın ağırlığı ne olacaktır? Artacaktır. Bu sefer de kıta ne yapacaktır? İşte magmaya doğru batacaktır diyoruz. O zaman buna nüfus da diyemeyiz. Benim verdiğim örnekten gitmeyeyim, böyle bir şey yok. Evet yani. Öyle bir şey olmayacak tabii. Ancak tek Türkiye böyle komple toplanıp bir anda İstanbul'a çökersek belki o olabilir. O da olmayacağına göre rahatız. Rahatız. Evet, peki az önce demiştik ya, kıtaların bu alçalma ya da yükselme hareketine biz ne diyoruz? Transgresyon ya da regresyon adını veriyoruz. Şimdi transgresyon ne? Bakın hocam sen de bilirsin, hani bilirsinden kastım yani. Aktarım. Evet. Kelime manası. Kelimelerde var herhalde bu. Yani ilerleme ya da hani böyle. Şimdi transgresyonda bakın şöyle bir şey var. Kıtanın ağırlığı ne oluyor? Artıyor. Kıtanın ağırlığı artarsa kıta aşağıya doğru çöküyor değil mi? Evet. O zaman deniz seviyesi mesela eskiden buradaysa kıta aşağıya doğru çökerse deniz bu sefer yukarıya çıkmaz mı? Doğru. O zaman yeni kıyı çizgisi oluşur mu? Evet, bakın kıyıda yeni bir çizgi oluşacak. Dolayısıyla su ne yapmış olacak? Yükselmiş olacak. İşte Hollanda'nın durumu gibi. Mesela Hollanda çöktükçe su ne yapıyor? Şehrin içerisine doğru ilerliyor mesela.
Evet, kıta üzerindeki ağırlık artarsa kıta Malma'ya doğru batar ve deniz seviyesi yükselir. Kıyılar ne olacaktır? Sular altında kalacaktır diyoruz. Mesela Orta Almanya, Venedik, işte Karadeniz. Öyle mi? Ben duymadım daha doğrusu. Karadeniz, Akdeniz, Hollanda gibi yerlerde bunu görmek mümkün. Mesela Türkiye'de de öyle. Orta kısım yükseliyor ama kıyılar ne oluyor? Sular altında kalıyor. Yani kıyılarda çökme, orta kesimde yükselme var mesela Türkiye'de. O yüzden denize nazır bir ev çok şahane bir şey değil. Evet, yalı sevmiyoruz biz. Yalı sevmiyorum. Ben o yüzden yalı almıyorum. Ben de kesinlikle. Evet, bir de regresyon var. Bu olayın tam tersi. Buna da biz deniz gerilemesi diyoruz. O deniz ilerlemesiydi. Bu da deniz gerilemesidir diyoruz. Burada da ne oluyor? Kıtanın ağırlığı azalıyor. Ağırlığı azalırsa ne yapıyor kıta? Yükselir. Aynen öyle. Yükseliyor. Bu sefer eskiden hani buradaydı kıyı çizgisi. Yükselirse su geri çekilecektir değil mi? Yani yeni seviye burada bakın. Evet, kıta üzerine mesela buzul eriyebilir. Aşındırma gibi faaliyetler sonucunda kıta hafifler ve yükselir. Deniz gerilemesi yaşanır diyoruz. Bunu nerede görüyorum? Mesela Kanada, İskandinavya, Danimarka gibi ülkelerde mesela buzul erimesi sonucunda kıta hafifliyor ve sürekli bir yükselme eğilimi var. Ya da aynı şekilde Anadolu, Avrupa, Afrika gibi yerlerde de aşınma, yani yüksek dağlık alanlar sürekli aşındırılıyor. Dolayısıyla hafiflemeye başlıyor. Bu da neye sebep oluyor? Yükselmeye. O zaman demek ki transgresyon deniz, regresyon. Hayır, transgresyon deniz ilerlemesi, regresyon deniz gerilemesidir diyoruz. Tamam. Evet. O zaman bakıyorum. Bitmiş evet. O zaman teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık. Çok güzel bir keyifli konuydu. Evet arkadaşlar, sakın bir yere ayrılmayın. Çağrı hocamla birlikte burada çekimlere devam ediyoruz. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.